Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukra lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah lana futuhal arifin wansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tashba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yustajabu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa adama nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Fawaidu la haula wa la quwwata illa billah. Hadirin sami jemaah, jemaah bini adian jemaah laki, mudah-mudahan sareng senamian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan rahmatnya, dengan periaknya Deside Allah Subhanahu wa taala lah sareng senamian polih rauh hadir di majelis ilmu dan di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Senendan man tiang yaq nyampeang tema ataupun judul saq yaq bahas mangkin niki, faidah kalimah hauqalah, yakni lafaz la haula wala quwwata illa billah. Pertama julu, ngiring meradiah suratul Fatihah kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabat beliau, tabi'in, tabi'it tabi'in, dan mudah-mudahan sareng senamian pun termasuk pengikut beliau minad dunya ilal akhirah, leq dunia sampai akhirat, leq dunia dengan agama yang dibawa beliau Rasulullah, tiang senamian pulih ataupun mauq ketenangan dalam irup. Pun leq akhirat eraq dengan agama yang dibawa oleh beliaulah tiang senamian akan pulih syafaah ataupun pertolongan dari beliau. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kedua, Fatihah kole jok para alim ulama, para tuan guru, ustaz, kiai, saq leq bongkor dunia niki, mudah-mudahan saq masih irup dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan ilmu-ilmu yang pernah beliau-beliau sampaikan kepada umat niki, termasuk ilmu yantafa'u bih, ilmu yang bermanfaat, Terutama kepada guru tiang, guru penuntas namian Datuk Lingsir, Datuk Baja, mudah-mudahan tetap tekican sehat walafiat, panjang umur sida Allah Subhanahu wa Taala dan husnul khatimah. Ibu bapak tiang senamian masing-masing, mamiq bini adian mamiq laki tiang senamian masing-masing, mudah-mudahan sasampun ninggal dunia, Allah jadikan kuburnya sebagai taman-taman syurga. Allah jauhkan beliau-beliau dari kubur yang menjadi taman-taman neraka. Kemudian muslimin muslimat, mbe jaq taoq, minal masyriq wal maghrib, merupakan saudara dalam keimanan, dalam satu akidah. Mudah-mudahan selapuq-lapuq tekican rahmat saq sampun ninggal dunia, tekican maghfirah, sama sirup mudah-mudahan panjang umur dalam taat mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Taala, terutama saq sampun ninggal gubuk niki, mudah-mudahan barakah gubuk saq tetaoq ngaji saq sampun ninggal dunia, niniq, kakiq, papuq, baloq care kasar, dengan toaq saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tekican rahmat sida Allah Subhanahu wa Taala. Tiang senamian saq masih hirup, mudah-mudahan tetap istiqomah dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, menjalankan perintahnya. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahman. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Waladdallin. Ngiring berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala yang masih memberikan nikmat irup sehat walafiat, iman dan Islam sampai malam niki. Malam niki tiang akan sampaikan kepada raga pelungguh senamian masalah faedah dari la haula wala quwwata illa billah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau Isra dan Mi'raj, beliau berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Lalu beliau berpesan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pesan beliau, "Ya Muhammad, mur ummataka falyakthiru min gharasil jannah, fa inna turbataha thayyibatun wa arduha wasi'ah." Ya Muhammad, bahasa malaikat Jibril, perintah suruh umat perbanyak tanaman surga. Karena tanah, karena surga, fa inna turbataha thayyibatun. Tanah surga itu subur, solah, bagus. Wa arduha wasi'atun, dan tanahnya luas. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, qala, "Wa ma gharasul jannah?" Apakah tanaman surga itu? Apa siq taq betalatan surga, bahasa Nabi, kalimah la haula wala quwwata illa billah. adalah bagian dari tanaman-tanaman surga. Sering tetep pelungguh ta senamian paos bace kalimah la haula wala quwata illa billah. Tetapi jarang pelungguh ta senamian renungi, jarang ta senamian ia pahami, ia resapi kalimah la haula wala quwata illa billah. Basen Hujjatul Islam Imam Ghazali rahimahullah memaknai, menjelaskan, menafsirkan tentang kalimah la haula. Huwal harakah, yakni gerak. Ndeq ia tao nguit, ndeq ia tao begerak sedikit pun. Kemudian, makna dari wal quwwah ayal qudratu. Ndeq naraq daya upaya, ndeq naraq kekuasaan leq diri manusia. Basen beliau, "Wala harakata wala qudrata li ahadin minal khalqi ala kulli minal asya illa bil qawiyil qadir." Ndeq naraq entan yaq tao begerak manusia, ndaraq entan yaq bedoe kekuasaan tiang senamian, kecuali kulli minal illa billahil qawiyil qadir, kecuali atas kekuatan, atas gerak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuat dan Maha Kuasa. Jadi, penafsiran dari Imam Ghazali tentang makna dari la haula, ndeq tiaq tao begerak, ndeq tiaq tao nguit. Penafsiran dari wala quwwata, ndeq bedoe kekuasaan manusia, sedikit pun tidak punya kekuasaan illa biiznillah, kecuali dengan izin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nikelah, setiap langkah, setiap gerak pelungguh ta senamian niki, lamun yaq betul-betul tulen-tulen tan yaq renungin, entan yaq angenan, isiq perasaan pelungguh ta senamian, aran saq taoq sekat, jemaah bini lagi, rahimakumullah, ngangenan. Dalam perasaan niki, ye taoq begaq sekat. Dalam istilah ihsan. Ihsan. Jadi ada iman, ada Islam, ada ihsan, ada Islam, iman dan, nah, alhamdulillah Islam. Pelungguh ta senamian karya ibadah sembahyang. Iman, pelungguh ta senamian punya iktikad, percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada, nah, ihsan niki saq merasai, yaq rasain. Jadi ihsan niki tingkatan ketelu. Ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah. Sila. Baru ketika pelungguh ta senamian yaq angkat cokor, angkat naik cara bahasa kasar leq gedeng masing-masing. Araq ndeq terlintas leq perasaan bahwa Allah lah yang menggerakkan niki selapuq. Araq ndeq jemaah bini? Ndeq daya ke. Araq ndeq lintasan perasaan bahwa ngangkatnya cokor pelungguh senamian adalah gerak yang digerakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie saq sekat niki tingkatan ketelu. Teparan aran tingkatan ihsan. Sangkaq mudah-mudahan pelungguh ta senamian ketika pulih rauh ataupun mau hadir dalam majelis ilmu kadin saq tulen-tulen, pelungguh ta senamian niki yaq lalo, yaq lumbar, endeng, pireng ataupun dengah ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul-betul jiwai, betul-betul rasai bahwa ke ilmu niki, ie jalan pelungguh ta senamian yaq berlepas diri dari kebodohan masing-masing. Kalian tulen-tulen. Jadi, saya teken jok diri tiang, jok pelungguh senamian. Coba-coba tiang senamian masuk ke ihsan, merase demet mulai nguit berangkat bijak lumbar. Dengan rase bahwa leq diri tiang senamian niki ndeq naraq gerak napi-napi kecuali gerak yang diicanin siq Allah Taala, kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sangkaq, ketika tiang senamian renungi kalimah la haula wala quwwata illa billah, dalam kesimpulan saq muncul leq diri tiang senamian pertame, syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Karena napi? Kebaikan ndeq nyemauq lamun ndeq diizinan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq nyemauq kebagusan lamun ndeq diizinan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sangkaq, ketika tiang senamian pulih ataupun mauq laksanean karyan sopoq-sopoq kebagusan, itu artinya adalah Allah Taala kayun jok pelungguh tiang senamian. Jadi, dengan mengamalkan, dengan mengilingi kalimah la haula wala quwwata illa billah, muncul syukur. Yang kedua, muncul sabar. An-nasu bit-takhyir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya bisa berikhtiar, jarani zahiriyah dah kamian. Namun yang nentuan adalah Allah Subhanahu wa Taala. Sangkaq lamun tulen-tulen amalan la haula wala, muncul sifat sabar. Kemudian akan terhindar dari sifat takabur. Kembeq? Ndeq tao ngucap kalimatut thayyibah. Ndeq tao begerak jok kebagusan illa biiznillah, kecuali izin Deside Allah Subhanahu wa Taala. Muncul, hilang, terhalang dari sifat takabur. Kedua, terhalang dari sifat riya. Yaq berangen, beniat, yaq pamer-pamer kebagusan. Ketelu, hilang sifat sum'ah. Mele pedengah-dengah kebagusan jok dengan lain, yaq mele cerita-cerita ruang kebagusan jok dengan lain. Kade saq tetajum mangan de. Telangan nike lamun enget jok kalimah la haula wala quwwata illa billah. Kemudian ulama saq kedue jelasan tafsiran dari makna la haula, wa qila, basen ulama, la haula ai an maksiatillah illa bi ismatihi. Ndeq naraq daye, ndeq naraq yaq tao tande andek diriq langan maksiat, illa bi ismatihi, kecuali tejagaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wala quwwata ala ta'atih, ndeq naraq kekuatan yaq sembahyang, yaq lumbar ngaji, yaq napi juaq kebagusan, illa bi'aunihi, kecuali dengan pertolongan Allah. Niki ditafsirkan ulama dengan kalimah la haula, ndeq tao andek diriq leq maksiat kecuali pertolongan Allah. Ndeq tao yaq gawe taat kecuali juga pertolongan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Imam Ghazali melanjutkan penjelasan tentang la haula wala quwwata illa billah. Bahasan beliau, wa kullu ma ja'ala lil makhluqin ila fi'lihi wa ila tarkihi sabilan kal qiyami wat takalifi fi'lan wa kaffan wa kas-sa'i li talabil ma'ashi بأنواع الحركات من الخوف والصنعة وما في معنى ذلك. Bahasan Imam Ghazali, setiap ما جعل للمخلوق, napi jaq saq yan pinaq yan jarian siq makhluk, yaq gawe ataupun yaq tinggalan, selapuq-lapuq nike adalah بإذن الله, dengan izin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالواجب على المؤمن أن يعتقد أن الله غير الخالق المخترع لإرادتهم وحركاتهم وسكناتهم. Maka wajib leq dengan saq beriman, yaq yakini, yaq i'tikadan, أن الله, sesungguhnya Dialah Allah, هو الخالق, yang menjadikan gerak selapuq-lapuq, ya. لإرادتهم, ape saq mun ingini, napi saq mun kayunan siq manusie, geraknya, diamnya, selapuq-lapuq بإذن الله, dengan izin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq maraq atur tiang saq baruq, ketika tiang senamian betul-betul yaq hayati niki, insya Allah sabar, insya Allah taat syukur, insya Allah terhindar dari sifat takabur, terhindar dari sifat sum'ah, terhindar dari sifat riya. Sebab napi? Takabur alias sombong niki adalah bagian yang menghancurkan amal ibadah tiang pelungguh senamian. Sifat riya adalah menghancurkan amal ibadah. Sifat sum'ah juga menghancurkan amal ibadah. Insya Allah terhindarlah manusia dari sifat hasad. Niki paling berbahaya sifat hasad niki. Tanggaq dengan senengan, mulai lain-lain perasaan. Tanggaq dengan susah cemoh, tanggaq dengan susah yang hasad. Jadi sifat hasad niki senang tanggaq dengan susah, sakit tanggaq dengan senang. Dan niki juga akan menghancurkan pire-pire lueq ketaatan jok Deside Allah Ta'ala. Lamun araq sifat hasad niki bis tekeritik entan sekediq dan sekediq. Napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب." Sifat hasad, sifat dengki, sifat ndeq senang jok batur adalah akan habis kebaikan-kebaikan, dembine maraq api saq kakan kayu tunuq entan sekediq, bis kari ngabuk-abuk doang. Sampun sembahyang sampun, sampun ngaji sampun, sampun bersedekah sampun, sampun haji sampun, tapi ketika sifat hasad niki araq leq diri entan senamian, silaq bis kebagusan. Maka mudah-mudahan dengan entan senamian merenungi kalimah لا حول ولا قوة إلا, yaq bedoe sifat cemoh, tanggaq dengan seneng, merasa susah, yaq seremin dengan susah. Karena tiang senamian niki teumpaman siq Nabi sallallahu alaihi wasallam كالجسد الواحد, dembine maraq rage sekeq dengan Islam, dengan beriman niki. Tejuq nyengken ngawis dapaq azan nyeletak batu tak bakat. Niki bi kena aduh laguq niki kena aduh. Aduh. Penenteng sogol ain. Muke malem inget tedem. Padahal saq sakit ranggo. Saq sakit anggote seluruh tubuh yang merasakan kaden ie entat mule irup sesama muslim. Ojok kance saq muslim, kance saq mukmin niki kadeq bedoe sifat seneng tanggaq dengan seneng, susah tanggaq dengan susah. Muterasai. Nah, maka mudah-mudahan dengan tiang senamian menjiwai kalimah la haula wala quwwata illa billahil azim niki. Terhindarlah dari sifat sombong, terhindar dari sifat riya, terhindar dari sifat sum'ah, terhindar dari sifat hasad. Dan niki adalah selapuq-lapuq penghancur amal ibadah pelungguh senamian. Buat harap-harap ketaatan niki araq penyakit leq ate aja. Bahaya, bahaya. Jelas niki? Hah? Jadi kalimah la haula ditafsirkan oleh Imam Ghazali la harakata. Dia tidak tahu bergerak. Dia tidak tahu nguit illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Kemudian wala quwwata. Bahasa Imam Ghazali, tafsiran wala quwwata ai la qudrata li ahadin minal khalqi ala kulli minal asya. Dia tidak tahu boleh kekuasaan leq napi juaq sesuatu niki kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Iya, itu jadi ilmu setumbalan ya. Dia telah jaga, penentang jaga, bejaga. Penentang dia telah jaga anu, mentah setoloq solah. La haula wala quwata illa billah. Dia naq tao tepenguit raga, dia naq tao tepenguit angen. Kecuali ni Allah Taala ya pegeraan. Yakin. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan faedah dari kalimah la haula wala quwata illa billah. Bahasan beliau, wa qad amara biha sallallahu alaihi wasallam bi qaulihi qul la haula wala quwata illa billah, bal hathi alal iktsari minha wa mulazamatiha. Faqala li Abi Hurairah, aktsir min qauliha wa akhbir anha taksyifu sab'ina baban minal bala'i wad dur. Manik Nabi jok Abu Hurairah. Abu Hurairah nama aslinya adalah Abdurrahman bin Sahar. Telakap tejuluk siq Nabi, siq saq girang, leq meong. Jadi kebanyakan lakap-lakap Arab niki sesuai dengan kebiasaan. Sesuai dengan kebiasaan. Pada maraq kilap. Kilap kan artinya anjing, basong artinya kan. Lalu kilap ni siq saq girang nyeran lah. Datuq siq Nabi saq kelima aran Kilap. Dia pun tejuluk aran Kilap. Base Nabi jok Abu Hurairah, "Aksir min qauliha," perbanyaklah membaca la haula wala quwata illa billah. Wa akhbir, mu cerita batur, cerita saq lain-lain, base beliau, "Annaha taksyifu sab'ina baban minal bala'i wad durri." Karena kalimah la haula wala quwata illa billah adalah akan membuka 70 pintu. Akan menutup 70 pintu balak dan kemudaratan. Temanikan siq Nabi, perbanyak membaca la haula wala quwata illa billah, karena kalimah nike akan menutup 77 lawang balak, 77 lawang kemudaratan. Iki Rasulullah nyebut hadis yang sumbernya dari Abu Hurairah, temanikan Nabi, "Abu Hurairah, lueq-lueq dan baca kalimah la haula wala quwata illa." Karena kalimah la haula wala quwata illa taksyifu, menutup, sab'ina baban minal bala'i wad durri, 77 balak dan 77 kemudaratan akan ditutup oleh Allah dengan sering-sering tiang senamian amalan la haula wala quwata illa billah. Kemudian, lamun susah, manik Nabi, juaq perbanyak membaca La haula wala quwwata illa billah. Hadis juga dari Abu Hurairah, "Aksir min qauli la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, fa innaha kan min kanzil jannah." Kalimah la haula niku termasuk gedung-gedung surga. Qala Makhul, "Faman qala la haula wala quwwata illa billah, kasyafallahu anhu sab'ina baban min dhurri, adnahunna al-faqr." 77 pintu mudarat tertutup, paling ringan fakir alias jeleng. Baik jeleng yang zahir maupun jeleng batin. Jeleng zahir, ndaraq kepeng benar. Jeleng batin adalah merlupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, membutuhkan hanya kebutuhan kepada dunia semata. Ie aran dengan jeleng, jeleng batin, saq mun harapan dunia doang, ndeqn harapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sugih, sugih zahir, sugih batin. Sugih zahir lueq kepeng menang, lueq karaq kebun bangket, sugih batin merase cukup dengan paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq bedoe bati sejute Bapak Pengulu, laguq lamun bedoe sifat sugih, cukup tidak. Timaq bebati 5 jute, laguq fakir jeleng aten. Timaq ini cukup-cukup i. Segunung kepeng laguq jeleng ate, aduh, ampoq doang. Lihat ampoq doang. Laguq lamun sugih ate, timaq sekedar sangun anak sekolah doang kelemaq. Puas, cukup. Lega dah. Atau timaq ndeq naraq. Baris tu sekolah untuk nadahan. Yen tanti yang bapak. Baris tu sekolah untuk besangu. Berutang dengan nabung. Laguq sopoq dia toh toloq rase gelisah, insya Allah subhan. Parat lueq kepeng. Kembeq? Karena toloqan laisal ghina ghinan nafs. Hakikat kaya, kaya jiwa. Walau kana faqiran, timaq jeleng laguq tekican ate niki lega saudara, insya Allah. Kembeq? Kembalilah kepada kalimah la haula wala quwwata illa billah. Kemudian leq hadis lain, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abu Hurairah juga. "Man qala la haula wala quwwata illa billah." Sai-sai bace kalimah la haula wala quwwata illa billah, kana dawaun min tis'ati wa tis'ina da'a. Kalimah la haula wala quwwata illa billah niki adalah ini araq penyakit 99 kelueq penyakit, musa paling ringan penyakit gupuh, paling ringan penyakit gupuh. Mula mudah bedoe penyakit gupuh jaq tujuan wah ndaraq anu selesai wah. Ndeq naraq anu selesai lamun ada bedoe penyakit gupuh. Maka lamun tiang senamian sering bace kalimat la haula wala, 99 penyakit yaq tetelangan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling ringan penyakit gupuh. Gupuh ndeqman ngawis, gupuh sekat laku sampi, gupuh, apa gupuh. Wah, ndaraq nu jari wah silaq. Paling kurang nike yang tetelangan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kalimah la haula wala quwwata illa billah. Nabi, hadis sahih, sumbernya dari Abu Hurairah, ngiring sami-sami amalan bace dan setelah dibaca renungi kene makna dari la haula wala quwwata. Ndeq naraq saq leq tu pedateng dengan leq tu belanje kecuali Allah. Ndeq taini bebati illa biiznillah, kecuali izin Allah. Rugi juga selapun biiznil, enggak lah menyempat rugi. Bapak. Sekat laku sampi, ye, ngerumun, Bapak. Hai ngerumun. Hah? Allah Ta'ala nang ngerumun jari. Ya ampun, dalam hadis qudsi, "Man lam yarda bi qada'i, wa lam yashkur ala ni'mai, falyatlub rabban siwaya, wal yakhruj tahtas sama." Sai-sai ndeq rede leq pengajap Allah Ta'ala, ndeq syukur leq nikmat Allah Ta'ala, aloh boyaq neneq selainan Allah Ta'ala, jabiru. Muq merat-merat leq langit Allah Ta'ala, merat-merat leq bawaq langit Allah Ta'ala mbe melai. Kade, kan berajah. Maka sebenar, napi jaq kegiatan irup tas nami kenyengket praktek sebenar niki ndeq sadar. Aran ite bedagang, bedagang tu lenangan. Sebentar ndeq nyengket praktek tu. Praktek ilmu. Napi jaq karien das namian kenyengket praktek ilmu. Ketimbang jaq ngoceh tiang, kena sabar, kena syukur, nembe ketepuk masalah, gingguh kete. Berarti ndeqman bermanfaat ilmu nike jari. Kesekat laku. Padahal jaq dia rugi masih diri lah. Ndeqman diizinan siq Allah secara hakikat. Sayang berom mana? Sila. Perlu gati das namian ni. Dan tidak sadar das namian leq sifat-sifat niki adalah mengurangi keimanan, keimanan, mengurangi keimanan, mengurangi keimanan. Paling menyempate malik telang wah iman. Bila nasampun jaq taala, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Sangkaq jenis dose nike telu. Dose saq mun gaweq siq ladang, dose saq mun gaweq siq rage, dose saq mun gaweq isiq ate. Sangkaq paling kurang tetiraq beristighfar, demen ndaq zikir kan telu kali. Ndeq muah ilingan jok nike. Sangkaq angenan istighfar pertame, "Ya Allah, ampunan dose biwih kang." Istighfar saq kedue, "Ya Allah, ampunan gamaq dose anggote kang." Istighfar saq ketelu, "Ya Allah, ampunan gamaq dose aten kang." Empat ndeq bedose aten. Jadi, ye kene napa? Tiraq paling kurang tipaq zikir niki telu kali istighfar. Selesai sembahyang, paling kurang astagfirullahaladzim, astagfirullah. Renungi istighfar pertame, "Ya Allah, ampunan gamaq dose biwih kaji saq ngeraos macem ini. Saq ngeraos ndeq kena." Istighfar kedue, "Ya Allah, ampunan gamaq anggote kaji, penentang kaji, kemudian kentok kaji, gading atau imen kaji, selapuq-lapuq niki bedoe." Terakhir adalah tunasan ampun dose ate. Yang selalu muncul perasaan niki mengeluh doang. Mengeluh. Sekat laku mengeluh. Ngiring tang kembali ke kalimah, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Sehingga sai-sai saq girang wiridan, amalan niki, bace niki, dan hayati niki, 99 penyakit yang tetelangan siq Deside Allah Ta'ala, manik Nabi, paling ringan adalah penyakit kubur. Paling ringan penyakit, insya Allah, yang tehilangin insya Allah. Jadi, sampunan sekedar dari baca kidung-kidungan ngiring hayati. Dari hikmah maraq baru, isinya adalah ketika das namian wah darah dagingan kalimah la haula wala quwata illa billah, zahir batin, insya Allah muncul syukur, muncul sabar, terhindar dari takabur, terhindar dari sum'ah, terhindar dari riya, terhindar dari sifat hasad. Sampun niki, mudah-mudahan napi saq sampean niki tiang ya tao amalan pelungguh senamian, mudah-mudahan saq tao renungi, hayati kalimah la haula wala quwata illa billahil azim. Kendeq saq sekadar ucap-ucap doang silaq. Et praktek napi pun jaq kejadian dalam irup niki selapuq-lapuq biiznillah. Sekediq untuk menyambut 10 Muharram, napi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atuhibbu ayyalina qalbak?" Apakah mele bedoe ate lemah lembut, manik Nabi? "Wa tudriku hajatak," dan yang mau napi jaq ruen hajat kebutuhan, "Arhimil yatima," kasihani, sayangi anak ya yatim. "Wamsah ra'sahu," usaplah kepalanya, "wa at'imhu," beng kekeluran, beng daharan saq bagus-bagus, saq kanggo siq tiang senamian, "yalin qalbak wa tudriku hajatak," Nabi. Maka hatimu akan lembut dan akan mendapati semua kebutuhan hajat. Jelo saya ma'ruf, silaq paksa di mana-mana sogolan kepeng ataupun bengen bekelor, empuh bekelor gorokan manuk anak ya, anak yatim. Nggih. Jadi silaq saq mampu puase-puase, saq ndeq-ndeq. Nanti maq ndeq puase laguq nyembang dang poroq. Side sami saq bini mau ketepatan selaki ndeq puase, musuh bakal tentang puase. Ilmu datang linsir. Cari kebaikan, lueq langat tebeng kebaikan, karena memang ning tiang jebuk jarang bahas masalah puase sunah de. Kembeq? Karena iblis begaq sekat, gah saq mau lapah doang kan. Artinya tetap berusaha belajar laguq ya begaq sekat. Ndeq saq mau lapah kance dahage doang. Saq mampu puase, mampu berbuat baik, bagus. Lamun ndeq mampu puase, silaq berbuat baik kepada anak ya yatim. Yalin qalbak, ya lemah lembut atem jari, ingat semata-mata karena Allah. Gola mota. Pire jaq leq uwat bulun anak bulun manusie, ie ticam kebaikan Allah Taala, mu ie yaq teguguran dose siq Allah Subhanahu. Mudah-mudahan saq tadi rezeki saq maru. Tiang wah. Lamun anak yatim saq botak niki. An-nadiru la hukmalah. Nadir tidak menjadi hukum. Barang langka tidak bisa jadi patok, dia jadi hukum. Umumnya manusia kan diberi bang bulu otak kan. Mendarat dengan tong pire uwat bulu. Ie tican kebaikan ketika berbuat baik kepada anak ya yatim. Di sekolahan dulu baru anak pun auzan waktu suruh bija jari bayi balok niki ngumpulan pada-pada 5.000 ya kumpulan yang baru ya tebeng anak ya anak yatim. Silaq. Dari Nabi berjanji, saya milih lemah lembut hati, saya milih hajat terkabul, berbuat baiklah kepada anak ya yatim. Hadis riwayat At-Tabrani an Abi Darda. Mudah-mudahan tiang senamian dikejar rezeki siq Allah Taala. Sampun niki samuk sampean, mudah-mudahan napi samuk sampean bermanfaat. Jok tiang, jok pelungguh senamian, mudah-mudahan tiang senamian hari bertambah hari, tahun berganti tahun niki kebaikan semakin bertambah kebaikan. Kemangkin niki wah tahun 1443 Hijriah. Wah berombok tahun. Wah berombok tahun. Mudah-mudahan tahun saq wi ya solahan tahun mangkin. Sai-sai pade tahun saq mangkin kance tahun saq wi rugi. Sai-sai solahan saq ubiq kance mangkin celake. Nah, sai solahan mangkin siq ubiq, ie aran dengan beruntung. Ubiq ie ndeqm girang sembahyang sunat, mangkin girang sembahyang sunat. Ubiq ndeqm girang bewitir, mangkin mulai bewitir. Mane-mane serakaat. Napi basen Imam Hambali, selengeq-lengeq akhlak dengan Islam, ndeq girang sembahyang witir. Lamun yakin tuwis malem, laun sin tutup sembahyang. Lamun ndeq yakin tuwis kemalem, ba'diyah due rakaat isya, roboq serakaat. Tadi sendeq tame jok selengeq-lengeq akhlak manusie, girang-girang sembahyang witir. Sampun niki, iring tutup. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin, astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha wa atubu ilaih. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Afdalu dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin bi'adadi man salla alaihi. Salli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalla alaihi. Salli ala sayyidina Muhammadin kama tuhibbu salla alaihi. Salli ala sayyidina Muhammadin kama amarta salla alaihi. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li azwajina wa dzurriyyatina wa li masyayikhina wa li asatizina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya wal amwat. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ma'aduna, ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min husnil khatimah, wa la taj'alna min su'il khatimah. Allahumma kfina bihalalika an haramika, wa ghanina wa kfina bita'atika an ma'siyatika birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal, ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. لجميع الحاجات الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. Matur tampi asih, kurang lebih atas penyampaian tiang, saq solah leq side Allah Subhanahu wa Taala, saq lengeq leq kebodohan tiang. Tunas maaf, ibu maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.